Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Cuervos del Sur nisqata, imarayku kay suscriptores Felipe Jara, Abraham Beroiza, Pedro González nisqa mañarimunku kay uj takiyta kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay Chile suyumanta qhalqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'irikusun umanchispi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Cuervos del Sur a petición de Felipe Jara, Abraham Beroiza, Pedro González. Por ellos vamos a ver esta canción que se titula Enredadera. En quechua, Wichari Yura, eso es lo que quiere decir. También pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del grupo, de la canción, o lo que sientan o lo que piensen en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy tukusqaykichis, sientikusqaykichis kay sunquykichis chayta qhalqarimuychis chaskispi noqa ñawirisaq tukuy ñawiranqanku chayman hina qhalqamusaykichis noqa. Kunan qallarina qhaway kay takiy. Un concierto. Vaya ovación, ¿eh? Cuervos del Sur. Teatro Car Cariola. Uh, uh. Rock progresivo. Uh. Una emoción como enredadera. No hay como arrancar la memoria que plantaste aquí. Todo eso creció como una promesa. No sé si ustedes sienten lo mismo que yo, pero es una grata sensación al escuchar este tipo de rock, rock progresivo, rock como ustedes lo quieran llamar, porque al fin y al cabo este rock es un comienzo, se puede decir, para aquellas personas que quieren disfrutar tanto de los instrumentos andinos como del rock pesado, metálico, como quieran ustedes llamarlos también. Y al mismo tiempo yo creo que han logrado lo que han querido transmitir con esta canción, Los Cuervos del Sur. No sé si en su portada ustedes han visto, ahí está todo lo que es su cultura chilena. No sé si pertenece a la cultura mapuche o a cultura, porque en la portada de su álbum ahí hay aves, hay montañas, hay muchas cositas que es para tratar de pensar y decir, ahí está la raíz, y al decir enredadera que sube es lo que están queriendo hacer subir es su cultura, su esencia, mezcla con otra cultura, sí, pero lo importante es no perder nuestras raíces, ¿no? Eso es lo importante. Noqa nini llaqtamasis kay hina sumaq taki, sunquyman chamuy imarayku chaqrusqa kay taki wak taki wak suyumanta, chayman hina paykuna mask'anku imaynatachus kay runamasinchisman chayachisunman kay takiyninchista. Chayman hina chaqrurinku música andinawan nisunman, instrumentos andinos. Chayman hina kunankama paykuna sumaq kay folclorenkuta hina chaqrunku kay rockwan. Chayman hina kay sumaq takiyta urqhumunku. Chantapis kay wichari yura nisqa taki imaniy munan, sapisninchis sumaq wicharinanchis tiyan perqapi hina imaynatachus yura wicharin perqa patasta, kikin noqanchis wicharisunman kay. Culturanchiswan, mikhunanchiswan, tusuykuna, tukuy imachus culturanchis tiyan chaywan wicharisunman, amataq qonqasunmanchu chay cosa. Kunan uyarinallapuni. Y hoy la verdad nacerá y toda la conciencia. Siento creciendo toda la tierra. Cuando mi espíritu inquieta encarna la naturaleza. Hay una sensación al escuchar este tipo de música. Esa sensación mismo yo la sentí cuando escuché la primera vez a Maná. Es otro grupo mexicano, pero que también Maná ha empezado a mezclar muchas cosas de su cultura con el rock que hacían ellos. Y lo mismo, solamente estoy diciendo que me hace recuerdo, no estoy comparando, porque hace esa sensación de que tu cuerpo se eleva, se pone alegre. Eso es lo que siento con esta canción, porque está cantando parte de lo que son, parte de su origen, su cultura. Todo eso está aquí en esta canción. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus kay takiy chamuwan ancha kusa, imarayku. Unay noqa uyarirqani kay takiy runas Maná nisqata Mexicomanta. Kikillantataq kay sunquy kusirikurqa, kikin kusirichiwan, yuyarichiwan chayta niy munani. Chantapis imaynatachus kay takiy runas takimunku. Takimusanku imaynatachus kawsanku, imaynatachus cultura, imaynatachus qallarinku, tukuy imata nimusanku. Chayraykus ni pataman yura hina wicharina nispa, kunan qhawarinallapuni. Con lo que el corazón más sueña. Que no te lo arrebate toda la corriente. Corre, corre y vuela alrededor creciendo, desatándote en toda la vuelta. Dejar un puñado de mi suelo seco en la huella del agua. No sé en el concierto cuánta gente haya ido, no lo sé, pero lo que veo que la gente de ahí, la interactuación con ellos, la alegría, todo eso se ve. Cuando la gente se une, transmite esa energía positiva de querer seguir más, subir más y más, y eso es lo que transmiten a los artistas, y los artistas cada vez más sacan buenas canciones. Enredadera para mí significa subir, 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 sin mirar atrás, pero subir haciendo cosas buenas, subir sin olvidar lo que somos, subir sin olvidar nuestra identidad, sin olvidar nada de lo que nosotros somos realmente, sin ponernos máscaras, sin fingir ser algo que no somos. Eso es lo que entiendo por enredadera, no sé si ustedes entienden lo mismo. Noqa nini llaqtamasis, mana yachanichu mashkha runachus rin chay taki wasiman. Mana yachanichu, chayman hina qhawankichis paykuna kusirikunku, t'aqllarikunku, chayman hina qhawarikunku, chayman hina takiy runas astawan takiykunas apamunku kusikunankupaq paykunawan. Chayman nini imaynatachus kay wichariy yura nin, noqapaq chayqa wicharinapaq mana qhawarinapaq qhipaman, imarayku wicharina sumaq llank'aywan, sumaq kawsaywan, sumaq munakuywan, sumaq tukuy imawan wicharina, nitaq qunqanachu maymantachus kanchis, nitaq waj uyasta churakunachu waj runaman kusichinapaq, mana. Imaynachus kanchis hinalla kana tiyan ñawpaqman rinapaq. Chayta niy munani, chayta noqa t'ukurini kay takiywan, kunan uyarinallapuni. Sigue ascendiendo hasta alcanzar el sol. Si te desorientan las barreras, Temón, temón. Lo que ven en el vídeo yo creo que es uno de sus conciertos que han dado y le han puesto la canción para recordar ese concierto, ¿no? Para volver a un poquito hacia atrás y recordar los buenos momentos que han vivido ellos. Y yo creo que ese proceso fue la enredadera, el subir. Es por eso que yo creo que han puesto esta canción a ese gran concierto que han dado. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas kay imaynatachus chay takiy wasipi takirarqanku chay chhika runaspaj yuyarikunankupaj, chayraykus kay video urqhumurqanku, chayraykus kay takiy churanku wichari yura nispa, imarayku yuyarinankupaj imaynatachus paykuna qallarirqanku chay concierto, imaynatachus wiñarqanku, chayman jina cosa pacha yuyarishanku, chayta qhawarinchis, qhawarisanchis imaynatachus waqachinku instrumentosta, imaynatachus takinku, imaynatachus kusikunku runa masinkuwan, chay sumaj, chay noqaman chamuwan kay sonqoyman, chaytapis noqa nini ichapis jinallapuni kanman, kusacha kanman, kunan uyarinallapuni. Sigue ascendiendo hasta alcanzar el sol. Si te desorientan las barreras, yo crezco creciendo tú de los muros que nos separaban. Madre mía. Si alguien sabe su historia de cómo inició esta canción, que lo comente, porque tiene una historia. Yo no quiero decirlo porque prefiero que lo digan los hermanos chilenos, porque yo voy averiguando cosas de cada artista porque tengo que saber. Pero también es importante que ustedes interactúen, que comenten, porque de esa forma los videos hacen que se vaya viendo, porque la gente, cada mensaje que ustedes mandan, lo leen y tienen curiosidad de quién es ese grupo y buscan. Es por eso que es importante que ustedes dejen mensajes, es importante que comenten, por lo menos saluden o lo que sea, pero hagan algo, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay taki takirimunankupaj uj hatun yachay tiyan. Chayta noqa mañani kay runa masinchis Chilemanta, imarayku paykuna ichapis yachanku. Noqa mask'ani yachayta, yachaniña imaraykuchus kay taki wichari yura nispa lluqsimun kay videopi. Imarayku sumaq qankuna qhalqarimunaykichis, runa ñawirianqa chayman hina ni maypitaq chay Cuervos del Sur mask'arisaq nispa, uyarisaq nispa mask'anku. Hina ruwankichisman chay kusachakama. Bueno, tukuchina uyariyta. Cuervos del Sur, Enredadera, el vuelo del Pillán 2016. ¿Qué dije? Subir, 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 enredadera. Wow, no sé. Yo hoy me he cargado un poquito de energía con esta canción porque es una carga de energía. La música para mí, no sé si para ustedes es lo mismo, es una carga de muchos sentimientos, sensaciones y todo eso que a mí a la vez me relaja, dependiendo de la canción. A veces me emociono mucho y ustedes saben, pero eso es parte de mi vida. Así es la música, es parte de mi vida. Espero que sea de ustedes también. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal de Cuervos del Sur para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a todos los grupos que estamos viendo y yo estoy suscrita en sus canales oficiales. Siempre y cuando también los artistas me dejen compartir, porque hay otros que me bloquean, entonces yo no puedo hacer nada. Noqa nini llajtamasis kay takiy sumaq kay ñawiripuykichis imatachus niymuna phawana phawana nini, chayman hina noqapis phawarisaq, imaraykuchus kay takiy noqa kay kawsaypi, kay kawsayniypi niyman, sapa p'unchay uyarikuni takiyta imaynatachus kallpachawan sumaq rinaypaq. Chayman hina noqa nini saqesaq kay link canalninmanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina uyarillasunpuni takiy runasta. Kaykamalla allin pachi waj videokamalla masis.